tulemast , head Postimehe vaatajad , 2017 aasta septembrikuu , 23. kuupäev siin Paides täna linnastaadionil vastamisi tabeli 8. Paide linnameeskond , Väljaku peremehed ja tabeli 9. Viljandi tulevik . avavile kohtumisele on kõlanud , avavilet puhus Väljaku kohtunik Sinjavski . murrab sisse ja ka esimene peallöök ja napilt vähe jäi puudu seal , et oleks saanud sealt Kristjan Kähr vahele , keegi nüüd Viljandi meestest on jäänud värava kõrvale ka pikali , kohtunik on määranud siit Herol Riibergiga . ja Viljandi võtab kindlalt juba 4. minutil , juhtohjad Herol Riiberg realiseerib kindlalt penalti , hüppas Magnus Karofeld valele poole , ja siit on , suunab palli Kaldmale , Kaldma viib äärele Jeedele . Jeede mängib alliku üle , tsenderdus värava alla ja siin on Viigi värav olemas ja väga ilusasti mängitud rünnak , seis on 1-1 . Kes oli see mees , kes selle palli sealt võrku koksas , tundub , et see oli Henri Hanson , number 11 . või oli see keegi teine , kohe saame kordusest märku . nii et 23 minutit mängitud , 1-1 on tablool . väravate rohkuselt Viljandist selgelt üle . nii et kindlasti võitu vaja ja siit tuleb uuesti ja tuleb teine ja milline värav ja jälle Henri Hanson . ja jällegi Henri Hanson , Karl Romet Nõmm on seal võimetu . 26. minut , Henri Hansonilt teine . ja väga kiiresti , vaid 2-3 minutiga on Paide kaotusseisu pööranud üheväravaliseks eduseisuks . vaatame seda väravate peagi ka kordusest uuesti , Karl-Romet Nõmmel natukene ootamatult tuli see löök seal siit kommentaatori ekraanilt . oma äärel segadust külvamas , Sander Posti sekkumine Viljandi nüüd siin halvimast päästab , aga Lillander jääb Posti vastu ja keerab ennast Postist seal mööda ja millise värava lööb Lillander , millise värava nullnurga alt ja ei kuskilt , 35. minutil Michael Lillander 3-1 viib Paide juhtima ja see mäng siin on tüürimas Viljandi jaoks ikkagi väga ebasoodsasse sabamasse , kui esimesel ja mitut puhku on siis pääsetud trahvikastis toimetama , aga ja siit tuleb oma värav , oma väravaga teeb number 4 Nikita Novopašin 44. minutil Viljandi elu õige pisut lihtsamaks , 3-2 on seis ja siit nüüd kordusesse olukord teie eest , pikk auto allikult , Juhkam suunab peaga , vasakult poolt tulemas rünnaklang saab sinna varba vahele , aga pall langeb Paide mehele ja nüüd on Jeede ja 4 ja 4-2 tuleb 68. minutil . väga lihtsalt mängiti siin üle Viljandi kaitseliin , oli see Viljandi kaitseliin laiali ja suurepärast söödumängu , mida alles mõned hetked tagasi sai kiidetud , taas Paide toitis , nii et Viljandi on uuesti väga raskes seisus , pisut vähem või pisut rohkem kui viimas väravalööja veel , hetkel jääme teile võlgu . siin lang võtab maha ja tuleb teine kollane ehk punane , Viljandi jääb vähemusse 74. mänguminutil . kes nüüd oli , see jäi mul märkamata , siis Viljandi ees ja järele jäänud mängudega üsna vähe tõenäoline , et Viljandi suudab seda tagasi mängida , aga Viljandi puhul ei saa muidugi mitte midagi kunagi välistada , on meeskond üllatusi küpsetanud sellel hooajal päris mitu juba . nii et kohtumine Paides , 31. voor , Paide linnameeskond kindla mänguga , 4-2